Okay. רבותי, רבותי, אויב איך קען מיך ערלויבן צו שטיל מאכן די עולם פאר 10 15 מינוט, כ'האב די כבוד צו מכבד זיין ניימאן, א גוטער פריינד הרב הרב אדער פראפעסער טויב מיין נאמען, ער וועט שוין הערן, כ'וויל נישט צופיל אינטראדוסן, אפשר וועט ער זיך אליינס אינטראדוסן. חברה, עטס זיצט אין front פון computers און עטס האקטס אריין שטיקער, כ'ווייס נישט anybody and everybody at exactly וועלכע level עטס האלטס. די לעצטע מאל וואס איך האב געדארפט אנטאטשן Visual Basics, Java, HTML5, וואס טוט די עולם יעצט דא? C sharp, C sharp. C sharp, C sharp האב איך נאך נישט אנגעקוקט אין מיינע צייטן, איז געווען פאר 10 יאר צוריק ביי mistake. איך בין געגאנגען אין קאלעדזש און איך האב מיך געלערנט math און business און law און אלע גוטע זאכן, און איינע פון די requirements פון anybody וואס גייט אין קאלעדזש איז אז אויב דו גייסט אין קאלעדזש you gotta take at least 30 credits, דאס הייסט אין general electives, free electives, ס'קען זיין music, ס'קען זיין science, ס'קען זיין language, און די idea איז געווען אז פאר א מענטש צו זיין אויסגעבויט מוז ער האבן knowledge outside of what he is learning, מוז ער האבן knowledge נישט נאר אין די זאכן וואס ער לערנט זיך אליינס, סתם אזוי אלס צו זיין קלוג און צו זיין creative דארפסטו קענען און וויסן מער, און די idea איז אויכעט, די idea איז אויכעט you never know where you'll find inspiration, וועסט קיינמאל נישט וויסן וואס גייט דיך אריינפלעשן idea, צו ס'איז nature, צו ס'איז פון דיין ווייב האט געקאכט און ס'געפעלט דיך וויאזוי ס'זעט אויס די shapes פון די לאקשן און decide סט דורך דעם צו מאכן א certain design, you can get inspired by everything. Now איך האב דעמאלטס געלערנט, גענומען אלס מיין computer science האב איך געדארפט נעמען אפאר courses, און זייט דעמאלטס האב איך עס נישט נאכאמאל אנגעטאטשט. ווען ר' אפרים, Mister הירשפעלד, האט מיך געבעטן זיך קענען אריבער קומען רעדן, האב איך געזאגט, פון איין מינוט צום צווייטן רעדן אויף א נושא וואס די עולם טוט פון זיך אליין, טוט ממש יעצט, וואס איך האב נישט אנגעקוקט אין די לעצטע 10 יאר, ס'איז embarrassing פאר מיר, איך דארף ארויפקומען און זיין גאט אליינס, איך דארף ארויפקומען מ'זאל מיך ארויפקוקן און זאגן wow, איך קען נישט מאכן קיין mistake אין front פון ענק חברה ווען עטס טוט זאכן וואס איז לכאורה בעסער ווי מיך if you're doing it actually right now. האב איך געטראכט צו מיר אז אויב עטס זיצט יא אין front פון computer screens, at least וואס אונז קען מען רעדן איז די נושא וועגן computers בעצם. Computers means computers, computating power and what computers are all about. Now באמת אריין די cute זאך איז אז די term computer, ס'איז boring but ס'וועט ווערן מער fun, די term computer איז געווארן געקוינט actually אויף די מענטשן וואס האבן געטון calculations, נישט אויף די physical machine, ווייל יעדע זאך וואס דיין physical machine טוט יעצט טוט עס שנעלער און בעסער און מער באחיינט ווי דאס וואס דער מענטש האט געדארפט טון פאר 5700 יאר צוריק, all the way until די מאשין האט עס איבערגענומען. די ערשטע machines זענען געווען די abacus וואס איז שוין געווען אין 300 BCE, 300 before common era, איז שוין געווען די abacus וואס מ'האט גענוצט א tool, איך ווייס נישט צו האסט שוין געזען, ס'איז אזא קינדער זאך אויך, ס'איז א frame, אינעווענדיג איז דא אזעלכע rods מיט שטיקלעך וואס מ'קען רוקן. Abacus איז געווען די ערשטע computating machine. לאמיר צוריק גיין אזוי. די סיבה פארוואס מענטשן האבן געדארפט האבן machinery זאל טון זאכן וואס זיי קענען נישט אליינס טון, די ערשטע זאך איז געווען דעם calculator, צו קענען רעכענען numbers. וואס די numbers וואס מענטשן האבן געדארפט רעכענען, וויפיל שעפעלעך זענען געשטארבן אינעם פעלד, וויפיל ס'איז געוואקסן, there wasn't much out there, ווייסט, מען קוקט אן numbers היינט צוטאגס, אונז ווייסן מיר פון, ווייסט דו גייסט איינס, לאמיר גיין איינס, הונדרעט, טויזנט, 10,000, 100,000, מיליאן, ביליאן, trillion, anybody ווייסט וואס קומט נאך trillion? Quadrillion, quintillion, sextillion, septillion, octillion, nonillion, googol, G-O-O-G-O-L, איז איינס מיט הונדרעט zeros נאכדעם. Actually די creators פון גוגל וואס האבן created G-O-O-G-L-E, וואס איז אונזער גוגל היינט האבן עס פשוט misspelled ווייל זיי האבן נישט געוואוסט וויאזוי מען ספעלט די עכטע ווארט פון גוגל, G-O-O-G-O-L. די reason וואס זיי האבן עס געמאכט ווייל זיי האבן געוואלט זאגן אונז זעמיר בעסער ווי די וואס איז געווען פארדעם, we're vast, we're infinite, אונז זעמיר אזוי גרויס, די העכסטע number איז געווען גוגל היינט איז שוין דא googolplex וואס איז איינס מיט טויזענט zeros, but מענטשן האבן נישט געדארפט קיין numbers, כחול הים, באשעפער האט געזאגט כחול הים ככוכבי השמים, דאס איז געווען די גרעסטע זאך וואס מען קען קוקן, גראדע כוכבי השמים איז פיר. Billion, estimate בערך, כחול היום איז לכאורה סאך מער, לכאורה איז דא מער ביימער אויף די וועלט ווי ס'איז דא שטערנס, ווי ס'איז דא שטערנס אין די הימל, but איך בין נישט אריין אין דעם פאר יעצט, און די idea איז וואס איך גיי רעדן פאר פייער און פאר וואסער פאר די נעקסטע 10 מינוט, יעדע מינוט גייט עטס הערן עפעס ניי, choose וואס עטס ווילטס מיך גלייבן אדער אויסהערן, זאל מען זיך רוקן ווייטער, קיין איין ווארט וועגן actual programming גיימער נישט אנקוקן. Anyway, so numbers, as time went on האבן מענטשן געדארפט וויסן מער און מער. די שטח וואס די ערשטע מענטשן געוואוסט, ווען מיר גייען אברהם אבינו געדארפט וויסן וואס ס'גייט פון כנען צו פלשתים פון מצרים, ער האט נישט געוואוסט מער פון די וועלט. מייל, פיס, די מער וואס אונז זעמער געווארן evolved, די מער וואס אונז זעמער געווארן פארגעשריטן, האבן אונז געדארפט וויסן מער און מער numbers און מאכן מער און מער חשבונות. די ערשטע מאשין איז געווען די abacus, כ'האב נישט דא נישט קיין screen אדער זאכן צו מאלן so איך קען נישט אריינגיין צו סאך דערין, די abacus איז געווען די ערשטע מאשין וואס מ'האט גענוצט צו רעכענען, אין 1902 האט מען discovered א אינטערעסאנטע מאשין וואס האט געהאט gears, די ערשטע מאל וואס מ'האט געהאט gears, ביז דעמאלטס האט מען געמיינט אז ליאנארדא דע ווינטשי האט invented א מאשין וואס ארבעט מיט gears, אין 1902 האט מען געטראפן א מאשין וואס האט געהאט gears און געקענט אויסרעכענען די. די מלאכת שמים פאר 4 יאר אויסרעכענען, אבער קאמפיוטערס איז נישט געווען קיין זאך וואס מענטשן האבן געדארפט צו זיך האבן, any חשבונות וואס מען האט געדארפט טון האט מען געווענליך געקענט טון מיט די הענט, מיט די קאפ אדער מיט מאכן קריצן אויפן floor, איינמאל ס'האט זיך אנגעהויבן די base ten system. די ערשטע מאל וואס איז אמת seriously געדארפט צוניץ קומען קאמפיוטערס איז געקומען גראדע פון א side point, איז געקומען פון די idea פון cryptography, ווער ס'קען אביסל, ווער ס' care ט אביסל אויף די etymology פון language, אויף די שורש פון language, code מיינט שרייבן עפעס און עס נאכדעם באדעקן. די וועג פון שרייבן א code, א code וואס מ'טוט אין חדר, און די תורה האט די אתב"ש, וואס מ'טוישט אויף די אלף מיט די ת', codes, מ'קען נישט שרייבן codes, באמת זיין די ווארט code מיינט אז איך שרייב עפעס און איך באדעק עס נאכדעם, איך שרייב עפעס אויף א שטיקל paper און איך paint עס אן און איך דארף עס אויסשאנצקען און ליינען. ס'איז אנגעהויבן צו ווערן די זאך מענטשן האבן געוואלט שיקן סודות און ס'איז געווען די idea פון cryptology. Cryptology מיינט טוישן די אויסשטעל פון ווערטער. כ'וועל אריין jump ן די ערשטע historical חלק פון cryptology וואס אונז ווייסן מיר איז געווען די Caesar Cipher הייסט עס, Caesar Cipher איז געווען די idea אזוי ווי אונז האבן אתב"ש אז מען קען טוישן די אלף מיט די ת' די בית מיט די שין, ס'איז געווען דזשוליוס סיזער געווען די קעניג פון רוים די קייזער פון רוים, דזשוליוס סיזער האט געוואלט מלחמה האלטן ער האט איינגענומען לענדער ער האט געוואלט קענען שיקן codes, ער האט אנגעהויבן די זאך וואס האט געהייסן די Caesar Cipher, די Caesar Cipher איז געווען basically דו נעמסט די letters A B C D E F G, אונז האבן געווען ABC, obviously זיי האבן גענוצט דעמאלטס Latin, לאטייניש, זיי האבן נישט גערעדט ענגליש, numbers ABC, און ס'איז געהייסן די Caesar Shift Cipher, אז אנשטאטס האסט געשריבן ע אנגעהויבן A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z, און נאכדעם האסטו אנגעהויבן פיר numbers אריין, אונטער די D האסטו געשריבן א A, אונטער די B האסטו געשריבן, אונטער די E F G C D E האסטו געשריבן א A, basically ער האט געשריבן letters אלעס גע shift אביסל צו די זייט, און אזוי האט ער געקענט שיקן בריוון, און ס'איז געווען די גרעסטע טעכנאלאגישע אויפטו היינטצוטאגס, ליינען מיר עס אין די יפה בעתו און אדער אין די בליק אדער אין די מעלות אין כיתה ב', די גרעסטע טעכנאלאגישע פארשריט וואס ער האט געמאכט דעמאלטס, ער האט געקענט שיקן בריוון און קיינער האט נישט געקענט ליינען, חוץ די איין גענעראל אויפן פעלד וואס האט געדארפט וויסן פארדעם מיט וויפיל עס צו רוקן, צו עס צו רוקן מיט איינס, רוקן מיט צוויי, רוקן מיט דריי. הא? ער האט עס געשריבן מיט א piece of paper און. מען האט עס נישט געקענט ברעכן, מען האט עס נישט געקענט ליינען, although אין די hacking community איז דא אזא זאך וואס הייסט א brute force attack, Brute force attack מיינט איך קען hack ן א זאך דורך try ען אויסצו figure ן וואס יענעמס code איז געווען און וואס יענער האט געטון, אדער קען איך brute force, brute force מיינט איך שטיי און איך האק אויף די וואנט, אונז ווייסן מיר רבי עקיבא האט געטראפט וואסער, עס האט געטראפט גענוג לאנג און דורכגעלעכערט א שטיין, אפילו איך מיט מיין הענט קען נישט שטיין און צוברעכן די וואנט לאמיר זאגן איך וועל שטיין און האקן גענוג לאנג גייט עס צובראכן ווערן. די זעלבע זאך א brute force attack מיינט ווען איינער וויל עפעס hack ן אז איך האב גענוג א שטארקע קאמפיוטער וואס זאל גיין און try ען יעדע permutation פון יענעמס password אז איך ווייס ער האט נאר גענוצט א ווארט וואס שטייט אין די dictionary okay מיין מיין פראגראם וועט דורכגיין די English dictionary ביז ער טרעפן די ווארט וואס ער האט גענוצט. וועגן דעם די simple reason היינט צוטאגס דו האסט דעם Apple iPhone וואס זאגט נאך 10 tries גייט עס delete ן, אדער דו האסט אפאר wrong tries נעמט עס 4 מינוט ביז דו מאכסט די נעקסטע try, נאך די נעקסטע try עס איז א wrong try גייט עס נעמען 6 מינוט ביז די נעקסטע, אלעס צו prevent ן די brute force attack, ווייל brute force attack at the end of the day if I can figure out enough. Enough numbers I can get through it. So basically די Caesar cipher איז געווען א basic shift. סך הכל איז געווען 26 וועגן וויאזוי ער האט עס געקענט טון. אדער האט ער געמאכט די A אונטער די B, אדער האט ער געמאכט די A אונטער די C, אדער האט ער געמאכט די A אונטער די D. ווייל סך הכל וואס ער האט געטון איז ער האט גערוקט אלעס. מען האט עס זייער גרינג געבראכן. די נעקסטע זאך איז געווען א code וואס האט גענומען 300 יאר ביז מען האט עס געבראכן. וואס האט געטון די זעלבע זאך וואס די Caesar cipher האט געטון, נאר אנשטאט זאגן ווי די A גייט זיין און ווי די B גייט זיין, האט מען עס אויסגעמישט און גענומען א random set פון letters, A גייט זיין F, G גייט זיין R, B גייט זיין L, יעדער זיך אויפגעטוישט, און 300 יאר האט עס גענומען ביז מען האט געבראכן די code צו קענען שיקן, ביז איינער האט געריעלייזט אז די איינציגסטע וועג וויאזוי מען קען עס ברעכן איז נוצן math. די ערשטע מאל וואס מען האט געדארפט נוצן math מער ווי קענען רעכענען וויפיל שווערדן מען דארף האבן פאר די front פאר די מיליטער, ער האט אויסגערעכנט אז מען קען עס רעכענען מיט math. לאמיר נעמען א פשוט'ע זאך. איינער פון ענק האט אמאל געשפילט hangman? Hangman, חדר יא? מען האט א picture פון א תליה מיט א מענטש, מען דארף געסן וואס די ווארט איז. וואס איז די ערשטע ווארט וואס דו וואלסט געטשוזט ווען איינער פרעגט דיך א ווארט? ס'האט זיכער א letter. וועלכע letter האט עס זיכער? א vowel. קודם האסטו די פינף vowels, פינף זעקס, יא, A, E, I, O, U, און Y אויב ס'איז א vowel אדער נישט. האסטו די פינף vowels, דו ווייסט אז יעדע ווארט גייט לכאורה האבן א vowel, so די מערסטע גענוצטע letter אין די English language איז די letter E. So קוק אן אויף דעם page, קוק וועלכע אות איז די מערסטע גענוצט און זיי זיכער ווען יענץ איז די letter E. Except, ס'איז דא גראדע א מענטש וואס געשריבן א book וואס הייסט. דאכט זיך ס'הייסט The Great Gatsby אדער The Gatsby, ס'איז א book 5000 ווערטער, ס'האט נישט קיין איין מאל די letter E אין זיך. זייער cute, זייער אסאך fun, זייער געשמאק צו ליינען, ס'איז אפילו נישט שווער צו ליינען, ס'איז נישט עפעס א מין מורא'דיגע book וואס ס'שטייט נישט קיין איין מאל די letter E אין די book ווייל ער האט געוואלט פראוון די theory wrong. But בדרך כלל, if you have a large enough data set, דו האסט א בריוו, ווייסטו אין אידיש איז לכאורה די אות א', אין ענגליש איז די letter E. So automatically קוק אן statistically צייל וויפיל letters ס'איז דא. נעקסטע, surprisingly enough איז די letter T. T איז איינע פון די מערסט גענוצטע, פרעג מיך נישט פארוואס, you have a large enough data set. Slowly but surely האט מען געקענט נוצן math, חשבונות, numbers, נישט language צו ברעכן די code, numbers צו ברעכן די code, statistics, וויפיל מאל שטייט דאס, וויפיל מאל שטייט דאס. איינמאל דו האסט שוין גענוג. גענוג פון די געבראכן, דעמאלטס קענסטו שוין האבן fun, ווייל anybody וואס קען language ווייסט אז די ווארט T און H קומען זייער אסאך צוזאמען, T און G שטייט זייער ווייניג מאל צוזאמען, at least נישט נאך די אנדערע, און once you have the five basic letters, צו ס'איז E, T, A, R, S, כ'ווייס נישט פונקטליך וועלכע letter ס'איז, האסטו געקענט אנהייבן צו ברעכן, און ס'איז געווען די ערשטע מאל וואס מ'האט געמוזט אנהייבן צו נוצן some kind of machine, some kind of advanced, maybe just נוצן די קאפ צו קענען ברעכן די code. יעצט גיימיר אביסל fast forward ן, סתם פאר די fun of it, צו די Enigma machine. די Enigma machine איז געווען די דייטשע code making און code breaking machine. ס'איז געווען אין דייטשלאנד. זיי האבן demonstrated although די science איז פיניש שוין געווארן developed פאר די צווייטע וועלט מלחמה, ביי די צווייטע וועלט מלחמה דעמאלטס האט מען עס invented, by the way עס איז boring איך וועל כאפן אין איין מינוט ווי איך וויל צוקומען, אין דייטשלאנד האט מען דעמאלטס invented די Enigma machine וואס האט מען גענוצט ביי צווייטע וועלט מלחמה, ס'האט גענוצט די cipher, but היות האסט דאך די פראבלעם אז דאס קען מען גרינג כאפן ווייל קוק די letter E און כאפ גלייך וואס די מערסטע איז געווען cute, נישט נאר האבן זיי גענוצט די Caesar cipher און ס'האט עס אויסגעמישט randomly, נאך יעדע מאל נוצן א certain אות האט עס שוין נאכאמאל סובסטיטוטעד צו א אנדערע. די ערשטע A איז געווען א B, די צווייטע A איז געווען א C, די דריטע A איז געווען א D. און זיי האבן געהאט א מאשין וואס איז אויסגעזען ווי א typewriter מיט א גאנצע פאק פון rings און plugs און זאכן, זיי האבן געדארפט טייפן די letter געהעריג און די rings האבן זיך געדרייט יעדע מאל זי A אזוי ווי א gear. א ratchet gear, א ratchet gear, די חילוק צווישן א regular gear, א regular gear מיינט א gear, ס'איז א ציינדעלע וואס כאפט זיך אן און ס'דרייט זיך, זאכן דרייען זיך, א ratchet gear מיינט ס'גייט שיף מיט א גראדע line, ס'מיינט איינמאל ס'דרייט זיך, ס'קליקט אריין קען עס שוין נישט צוריק גיין, ס'איז געווען א קאנצעפט פון א ratchet gear אז ס'איז גערוקט א, האסט געדרוקט די E, ס'האט געטייפט די E און ס'האט זיך געגעבן א רוק צו די נעקסטע letter, האסט געדרוקט א B, ס'האט זיך גערוקט צו די נעקסטע letter, ס'איז געווען impossible צו ברעיקן. און די איינציגסטע וועג וויאזוי האסט עס געקענט decode ן איז ווען דער אנדערער מענטש האט אויך געהאט די Caesar cipher, האט אויך געהאט די Enigma machine, ער האט אריינגעטייפט די ווערטער וואס איז געקומען אין די code, און זיינס איז געווען אויסגעשטעלט עס צו קענען צוריק אויסרעכענען. Now surprisingly enough. אין די צווייטע וועלט מלחמה, אונז ווייס מיר פון די גוטע players, אמעריקע, ענגלאנד, רוסלאנד, איטאליע, Axis of Evil, די French זענען געפאלן, אונז קען מען פון דעמאלטס ביז היינט חוזק מאכן פון די French. די joke איז אז פוילן וואס איז געווארן איינגענומען אין 6 טעג האט געוויסט אז זיי זענען די שוואכסטע צו קענען מלחמה האלטן מיט Germany, און פון ווען דייטשלאנד האט אנגעהויבן צו בויען זייער army, זיי האבן געוויסט אז זיי גייען זיך נישט קענען fight ן די מלחמה מיט זיי גייען נישט קענען fight ן די מלחמה מיט געווער, ווייל זיי האבן נאך געהאט horse און buggies אין די צייט וואס דייטשלאנד האט געהאט airplanes און טאנקן. די איינציגע זאך וואס זיי האבן יא געוויסט זיי גייען קענען געווינען די מלחמה איז דורך code breaking, וויסן וואס דייטשלאנד גייט טון און אזוי קענען וויסן פאר דעם. ס'האט זיי נישט צו סאך געהאלפן, but אזוי סאך האט עס יא געהאלפן אז די דייטשע government אין exile, די דייטשע די פוילישע government אין exile, זיי האבן די פוילישע האבן קיינמאל נישט אונטערגעגעבן, מ'האט זיי איינגענומען, זיי זענען אנטלאפן קיין ענגלאנד, האבן מיטגענומען אלע technology און אלע research וואס זיי האבן געמאכט צו קענען ברעכן די דייטשע codes. אין דעם איז געווען א scientist, א mathematician וואס האט געוואוינט אין ענגלאנד וואס האט געהייסן אלען טורינג. אלען טורינג איז אויפגעקומען, זיך געזעצן צוזאמען מיט די דייטשע, צוזאמען מיט די פוילישע scientists, מיט די פוילישע גענעראלן, ער איז אויפגעקומען מיט א מאשין וואס האט געהייסן די באמבע, BOMBA, דאס איז די פוילישע version, די British version איז געווען BOMBE, ס'איז געווען די ערשטע קאמפיוטער וואס איז נאך געווען transistors און physical switches, די ערשטע computing מאשין וואס איז דורכגעגאנגען אויסצורעכענען צו כדי צו קענען צוברעכן די Enigma code. ס'האט גענומען זייער לאנג, ס'האט געקאסט זייער אסאך צייט, ניין ס'האט מען נישט געלעבט דעמאלטס אין א וועלט ווי היינט ווי דו קענסט שרייבן עפעס שיקן ביי email, millisecond שפעטער ליגט עס דארטן, יעדע זאך communication האט גענומען לאנג, איך האב געקענט האבן 6 טעג צו ברעכן א code. By the איך גיי נישט stop ן רעדן ווילאנג ער שטעלט מיך אפ, so ס'גייט ליגן אין זיינע הענט. 'Cause די לענגער וואס איך רעד די מער וועל איך האבן וואס צו זאגן. ס'האט גענומען טאקע 6 טעג צו ברעכן א code, but 6 טעג איז נישט געווען אזוי לאנג יענע צייטן, ווייל ווילאנג די בריוו אדער די letter אדער די document זאל אנקומען פון וואו ס'וועט אנקומען ביז די front, ס'איז געדארפט גיין מיט א שיף צו מיט א submarine, א U-boat האט עס געהייסן דעמאלטס די שיף, און ס'האט נישט אויסגעזען ווי א U by the way, ס'האט געהייסן די U-boats האבן געהייסן די דייטשע submarines, ווילאנג ס'האט גענומען אויסצוגעפינען האט 6 טעג נישט גענומען אזוי לאנג, but at the end of the day האט די אייבערשטער געהאלפן, מ'האט גע capture ט א U-boat. די דייטשן האבן געמיינט אז ס'גייט זינקען, they all jumped ship, ס'איז א expression אין ענגליש אבער ס'איז טאקע אזוי געווען, זיי האבן געמיינט די U-boat גייט זינקען, זיי האבן אלע ארויסגעטאנצן פון די שיף, די end האט עס נישט געזינקען, ס'איז געבליבן intact, די British government האט אריינגעגאנגען און געטראפן א Enigma מאשין אויפגעשטעלט צוזאמען מיט די codes און עס געכאפט, עס גענומען, געזינקען די שיף אז דייטשלאנד זאל נישט וויסן אז Britain האט די Enigma מאשין, און פון דעמאלטס און ווייטער האבן זיי געקענט ליינען almost יעדע communication וואס איז געגאנגען פון דייטשלאנד צו די front. די חשבונות זאגן אז ס'האט געהאלפן געווינען די מלחמה אין 2 יאר פריער. אדער יא אדער נישט, we don't know. But, דא קומט די fun part, at least פאר מיך. At that point, יעדע איינציגסטע encryption וואס איז געשיקט געווארן, יעדע בריוו וואס האט געהאט אויף זיך א code, יעדע בריוו וואס איז געווען א cipher, האט געדארפט האבן א key. איך האב געשריבן עד בש, איך האב געשריבן די Caesar cipher, איך האב עס געשיקט צו דיר, די איינציגסטע וועג וואס דו האסט עס געקענט לייפן אויב דו וואלסט געוואוסט וויאזוי איך וואלט עס גערוקט. דו וואלסט אדער געדארפט האבן א מאשין וואס קען עס decipher ן, וואס מיינט ס'קען אריינפאלן אין פרעמדע מענטש'ס הענט, אדער וואלסטו געדארפט האבן איינער זאל קומען צו דיר און deliver ן די key וואס זאגט דיך אויס וויאזוי דאס צו קענען ליינען. פאר 60, 70, 80 יאר צוריק, פאר די צווייטע וועלט מלחמה, איז אזוי banking אנגעגאנגען, ס'איז געשטאנען א מענטש ארומגעלאפן מיט א suitcase מיט physical שליסלעך, און ארומגעלאפן צו א מענטש און זאגן ס'גייט אנקומען צו דיר א package אין 2 וואכן ארום, דא האסטו די שליסל עס צו קענען עפענען. מ'האט געדארפט שיקן א בריוו פאר יענעם וואס מ'האט געדארפט encrypt ן, האט איינער געדארפט קומען זאגן אין א וואך ארום גייט אנקומען די letter, דאס איז די key עס צו קענען ליינען. ס'מיינט ס'איז אייביג געווען א vulnerability. ס'איז אייביג געווען א וועג וויאזוי מ'קען דאס ברעכן, אזוי ווי דייטשלאנד האט געקענט capture ן א Enigma מאשין, און אזוי יעדע מאל זיי האבן intercepted הייסט עס אין ענגליש, זיי האבן געכאפט א טעלעגראם אדער א בריוו, האבן זיי דורך גע run ט זייער סיסטעם און זיי געקענט ליינען. ס'איז נישט געווען אזוי גרינג ווייל די Enigma מאשין האט מען געקענט switch ן די disks, so מ'האט געדארפט יעדע מאל try ען צו זען וויאזוי די disks דארפן זיין אויסגעשטעלט, obviously איך simplify עס זייער שטארק, נישט אומזיסט זענען scientists געזעצן און גע spend ט. טויזענטער דאללערס, היינט וואלט עס געווען millions of dollars, דעמאלטס איז עס געווען טויזענטער דאללערס, און געארבעט יארן לאנג צו קענען ברעכן יעדע code, but דאס איז אין א nutshell. איז אלען טורינג און נאך צוויי חברה אויפגעקומען מיט אזא idea. אויב ער וויל וויסן וויאזוי צו קענען באמת create ן encryptions, גייט ער עס try ען צו טראכטן פון א banking system. So אזוי ווי איך האב פריער געזאגט, מ'האט געמוזט לויפן מיט א שליסל און זאגן פאר די מענטש ס'גייט אנקומען א box צו דיר אין 2 וואכן ארום און דו זאלסט עס קענען עפענען. So, איך דארף א volunteer. וויאזוי קען איך צו דיך שיקן א box וואס איך זאל קענען צושפארן, דו זאלסט קענען עפענען, אן איך און דיך זאלן קיינמאל meet ן אדער דארפן זיך exchange ן די שליסל? That was the biggest dilemma of how to fight secure communication. איך זאל קענען איהם שיקן א בריוו, יענער זאל עס קענען ליינען, אן איך און אים זאלן דארפן at any time discuss ן אדער disclose ן וויאזוי די וועג איז צו קענען ליינען. זיין ערשטע idea וואס ער איז אויפגעקומען איז געווען, איך נעם א box, איך לייג ארויף א שלאס, איך שיק עס צו דיר. דו נעמסט די box, דו לייגסט ארויף א שלאס, דו שיקסט עס צוריק צו מיר. איך נעם עס, איך נעם אראפ מיין שלאס, איך שיק עס צוריק, דו נעמסט עס, נעמסט אראפ דיין שלאס, at no point האבן אונז געדארפט exchange ן שליסלעך, at no point האבן אונז געדארפט exchange ן information, און איך קען עפעס אריינלייגן אין א box, דו קענסט עס ארויסנעמען עפענען, קיינער אינמיטן קען עס נישט עפענען קען עס נישט זען און דו קענסט עס האבן. די ערשטע פראבלעם מיט דעם, first of all it was a brainstorm solution, א breakthrough, די ערשטע מאל אין history קען איך שיקן א זאך צו איינעם, איך קען עס צומאכן, יענער קען עס עפענען, און קיינער אינדערמיטן קען נישט צוקומען דערצו. די פראבלעם איז ס'האט גענומען דאפלט די צייט. ס'דארף גיין פון מיר צו דיר, פון דיר צו מיר און צוריק. אויך איז געווען א שטיקל פראבלעם אז דא רעדט מען פון א box, די זאך אינעווייניג טוישט זיך נישט מיט א code. Anybody ארבעט דא אין א commercial kitchen אדער אין א רעסטוראנט אדער אין א caterer? ס'דא א rule וואס הייסט FIFO, First In First Out, יעדע מאל ס'קומט אן א delivery אין א commercial kitchen דארף ער שרייבן די date ווען ס'איז אנגעקומען און דאס דארף ער serve ן די לעצטע. די גראסערי רוקט די אלטע מילך אין די front און לייגט די נייע מילך אין די back, חוץ אויב ער ווערט גענוג קלוג און ער לאזט די אלטע מילך אין די back ווייל ער וויל די עולם זאל נעמען די גוטע, אבער ס'דא א קאנצעפט פון first in first out. די זעלבע זאך איז מיט codes, ווען איך לייג אריין א זאך אין א box און איך מאך עס צו, no big deal, איך קען לייגן וויפיל שלעסער איך וויל, איך קען אראפנעמען וויפיל שלעסער איך וויל, אבער אויב איך נעם די זאך אליינס און איך modify עס, איך וועל נוצן א גוטע משל, אבער עס איז זייער א שלעכטע משל, but ס'איז א אינטערעסאנטע קאנצעפט, אייער איז דורכזיכטיג און liquid פאר איך קאך עס, איינמאל איך apply heat דערצו, די proteins פון די אייער, די chains, connect ן זיך צוזאמען און ס'ווערט א געקאכטע איי, ס'קען קיינמאל נישט ווערן אויסגעקאכט. כ'קען נישט reverse ן די process. וואסער און זאלץ, איך קען נעמען זאלץ, dissolve מיט וואסער, איך קען עס אויסטריקענען און איך וועל צוריק קענען separate ן די וואסער און די זאלץ. א אייער וואס איך קאך, איינמאל איך modify די proteins, איך טויש די chains און די links פון די molecules אין די אייער, קען איך עס נישט reverse ן. די זעלבע זאך געשעט מיט א code. איך קען נישט, לאמיר זאגן איך מאך א code, איך וועל נעמען א paper, מאכן א cipher, א Caesar cipher, איך וועל עס שיקן צו דיר, דו וועסט ארויף לייגן דיין אייגענע cipher, עס צוריק שיקן צו מיר, אויב איך נעם אראפ יעצט מיין cipher, גייט עס אינגאנצן distort ן וואס איז געשטאנען אויף די זאך אליינס. איך גיי נישט קענען אראפנעמען מיין code און נאכדעם דו זאלסט אראפנעמען דיין code. אריינלייגן א זאך אין א box ארבעט יא, אויף א physical document ארבעט עס נישט, let's leave it at that. איז מען אויפגעקומען מיט נאך א idea, א post office idea. שטעל דיך פאר, איך גיי צו איין post office אין די וועלט ווייל איך ווייס דארטן ווילן מענטשן מיך שיקן גוטע presents און איך וויל נישט קיינער זאל עס קענען עפענען, איך גיי קיין סוויצערלענד, איך גיב זיי א box פון שלעסער, אפענערהייט אן קיין שליסלעך. איך זאג יעדע מאל א מענטש וויל שיקן א delivery צו מיך, לייגט עס אריין אין א box, מאכט צו די שלאס, שיק עס צו מיר, איך וועל האבן די שליסלעך, איך וועל עס קענען עפענען. איינמאל די זאך ווערט גע lock ט בין איך די איינציגסטער וואס קען עס עפענען, קיינער קען עס נישט intercept ן. Next ע brainstorm. By the way, דאס נוצן מיר אונז היינט צוטאגס יעדע מאל דו שיקסט א communique, יעדע מאל דו שיקסט א אימעיל, יעדע מאל דו שיקסט א, דו לייגסט אריין דיין credit card number אין א website, איז דא א public key און א private key. א public key מיינט יעדער איינער קען encrypt ן די זאך, נאר די קאמפאני צו וועם מען שיקט עס נאר זיי קענען עס decrypt ן. די אפענע שלאס קען יעדער צומאכן. צוריק צו עפענען די שלאס קען איך נאר מיטן שליסל. די וועג וויאזוי איז די בעסטע מסביר צו זיין איז. די וועג וויאזוי איז די בעסטע עס מסביר צו זיין איז עט זיין א mathematical concept. Mathematical concept, שטעל דיך פאר איך זאג פאר דיר אז די number 100. שפארט צו די שלאס, but די וועג וויאזוי עס צו עפענען איז נאר מיט א set פון דריי numbers וואס קומט אן צו 100. איינס איז 33.333333 till infinity, די אנדערע איז 33, 33 and 34, אדער אנדערע איז 65, 12, whatever the case is, יעדער ווייסט די סך הכל צו וויסן אז מ'איז אנגעקומען צו number 100. נישט יעדער ווייסט וויאזוי מ'איז אנגעקומען צו די number 100. איז די public key איז צו זאגן, נעם דאס, שרייב ארויף די number 100, שיק עס צו יענעם, ס'וועט זיין encrypted, ס'וועט זיין coded. די איינציגסטע וועג וויאזוי צו קענען decode ן איז צו וויסן וויאזוי מ'איז אנגעקומען צו די number 100. But, ס'איז נאך אלץ נישט גענוג גוט ווייל די brute force attack קען נאך אלץ ארבעטן. Once again, ס'איז דא א basic, יא, א basic number, איך האב number פון 1 to 9, איך האב א number שלאס וואס האט דריי דרייערס פון 1 to 9, ווייס איך אז ס'איז דא 999 combinations, קען זיין. איך הייב אן מיט, לאמיר זאגן ס'איז נישטא קיין zero, איך הייב אן מיט 111, 112, 113, 114, 115, ביז כ'וועל אנקומען. ס'איז נאר דא א finite amount, finite ביי infinite מיינט ס'ענדיגט זיך קיינמאל נישט, finite מיינט ס'האט א סוף. סתם אזוי as a side note, לאמיר האבן numbers, וואס איז די העכסטע number? Digit? נישט די העכסטע digit, די העכסטע number, אונז האבן שוין גערעדט פריער, אונז האבן גערעדט פון מיליאן, billion, trillion, quadrillion, quintillion, sextillion, septillion, octillion, nonillion, googol און googolplex, עס איז נישטא קיין העכסטע number ווייל יעדע number איז אייביג דא plus one. די גרעסטע super computers אין די וועלט טוען איין זאך, try ען צו טרעפן די נעקסטע prime number, ווייל numbers זענען infinite, but numbers זענען infinite ס'ענדיגט זיך קיינמאל נישט, אבער די fun part איז, דו ווייסט וואס נאך איז infinite? Odd numbers. Odd numbers. One, three, five, seven, ווייל ס'ענדיגט זיך אויך קיינמאל נישט. But יעדער ווייסט אז די set of real numbers, וואס מיינט one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, ad infinitum, איז גרעסער ווי די set פון odd numbers, at least by double. ווייל odd numbers איז נאר יעדע צווייטע number, but ביידע זענען נאך אלץ infinite. ביידע ענדיגן זיך קיינמאל נישט. So infinity איז א קאנצעפט, ס'איז נישט קיין זאך וואס האט א ממשות, מ'קען עס נישט אנכאפן. Infinity מיינט להבדיל, כביכול, ווען מ'וויל רעדן פונעם אייבערשטן און מ'זאגט מ'קען עס נישט משיג זיין, ס'איז העכער פון אונזער קאפ, דאס איז די idea פון infinity. It's beyond, אונז לעבן מיר אין א לעבן ווי אונז וויל מיר יעדע זאך קענען quantify ען, אונז וויל מיר יעדע זאך קענען אריינלייגן אין א גבול, אונז וויל מיר זאגן אז ער איז א סאטמארער און ער איז א באבובער, ער איז א ארוני, ער איז א זאלי, ער איז א דעמאקרעט, ער איז א Republican, ער איז א טיפש, ער איז קלוג, but זאכן זענען נישט אזוי גרינג, זאכן זענען ברייטער, ס'איז דא א infinite, א philosophical concept פון infinite. די איינציגסטע וועג וויאזוי צו create ן אן infinite amount איז געווען inspiration פון א basic זייגער. אונז לעבן מיר היינט צוטאגס מיט די, נישט מיט די 24 hour time clock, אונז לעבן מיט די 12 hour time clock, ווער ס'וויל זיין גענוג cool ווייסט אז באמת אריין 24 hours איז אויך נישט accurate ווייל אונזער טאג נעמט נישט exactly 24 hours, ס'איז א טראפ ווייניגער, but אויף דעם קען מען אריינגיין די Gregorian calendar איז א צווייטע שמועס, but אזוי ווי איך ווייס אונז האבן א זייגער וואס ארבעט, ווען ס'איז יעצט 8 אזייגער און איך זאג אין 5 שעה ארום וויל איך מיך טרעפן מיט דיך, 5 שעה ארום איז נישט 13 אזייגער, 5 שעה ארום איז 1 אזייגער, איך טו מיין math גוט, יא. 5 שעה ארום איז 1 אזייגער. So at any point in time ווען איך וויל create ן א math וואס מ'זאל נישט קענען אויס figure ן, all I have to do is create circular math, אזוי ווי א זייגער. נישט נאר וואס יענער גייט נישט וויסן די combination וויאזוי איך בין אנגעקומען צו 100, ער גייט נישט וויסן וואו ס'האקט זיך אפ און ס'הייבט זיך נאכאמאל אן. ביי די number 23 הייבט מען אן נאכאמאל פון אנפאנג. Now, ס'מוז זיין העכער ווי די number איך וויל אנקומען, אבער איך וויל אנקומען ביי 100 קענסט זיך שוין אנהייבן ביי 23, ווייל אויב יא גייט עס נאר א גאנצע טאג אן ביז 23. ס'דארף זיין אז ביי די number 111 הייבט זיך עס נאכאמאל אן. So נישט נאר וואס איך דארף יעצט טרעפן די דריי numbers, I'm losing you. Okay, נישט נאר וואס איך דארף טרעפן די דריי numbers אנצוקומען, ווייס איך נישט וואו ס'הייבט זיך נאכאמאל אן, but at least גענוג שטארק אז ס'זאל זיין complicated אז מ'זאל עס נישט קענען ברעכן. ווייטער אנגיין אדער איך זאל stop ן? איך זאל. הא? Thank you very much, איך האב געהאט א bunch fun, איך האף עטס אויכעט, but די point פארוואס איך האב יעצט גערעדט, once again, נישט דו זאלסט strive ן צו זיין מיך, ס'איז impossible, strive ן ווען דו לערנסט דיך coding, besides the fact אז דו דארפסט ארבעטן. ווי שטארק דו קענסט און ווי שווער דו קענסט און אריינלייגן די גרעסטע כוחות to focus and to learn what you actually need to learn, never miss an opportunity to learn something else about it. איך קען מענטשן וואס קענען כ'קען נישט because זיי לערנען זיך זייער שנעל אויס, קענסט code ן פון היינט ביז מארגן, but אויב דו ווייסט נישט די basic concept וויאזוי Microsoft האט invented די idea פון די קאמפיוטער צו calculate ן time, עסטו קיינמאל נישט קענען create ן א time sheet נישט קיין חילוק וואס דו קענסט טון ווען דו פארשטייסט נישט. Y2K, anybody האט דא געלעבט? Anybody געדענקט ס'איז געווען Y2K די וועלט גייט אונטערגיין? האט מען נישט געוואוסט? Because we טאקע didn't know, און also אונז האבן נישט קיין אהנונג וויפיל פראבלעמען זענען געווארן געפיקסט וועגן ס'איז געווען די scare פון Y2K, but קלייניקייטן, נארישקייטן פון די history פון קאמפיוטער, נארישקייטן פון די חילוק צווישן Steve Wozniak און Michael Dell און די styles וויאזוי מ'האט געשריבן קאמפיוטערס, די חילוק צווישן א Android phone און א iPhone ווען איינער וויל create ן apps, צו וויסן, די idea פון איין phone מאכט דער זעלבער manufacturer מאכט דעם phone און ער מאכט דעם software און דעם hardware און דער צווייטער מאכט עס אנדערש, אלע די קלייניקייטן מאכט דיך זיין א בעסערע programmer, מאכט דיך זיין א בעסערע coder, און מאכט דיך טון דיין דזשאב אביסל בעסער ווי דער נעקסטער מענטש וואס קען קאמפיוטערס אזוי גוט ווי דיר, ביי די זייטיגע זאכן קענסטו בעסער. שכוח. שכוח.